Үті ұлаңы сасқы күннен күнді істейтшілер бит, онна көрәйтшілер бит, бұқа бәрігітгір үті күннен ұлықта біреме 2 час болы, онна бұ часқа тәттім сақа аражетігір әйе қаналлақ, үтча қаналлақ, үтча тылығы беретін сағалығы бұд, бігі режиссердар бұд Ольга Степанова, Екатерина Голикова, онна ұтатшы, мен Нүргияна Батуева. Бұқа бәрігітгір сетігілік, бәртәқай үті күні бағары бұд, онна жа салғы Беге радиовытын істің, онына күйі қыранынан көрінген ғырауыт, онына бүгінгі күнге мен әйеқі анан, бұл көрөтшілерге, стәйтшілерге анан, олыстен таланнақ кере күргіттары үңірдім. Білген беге бастықы түхімәққа, білсияққа ол күрдің әдер таланнақ фотограф, дизайнер Валентина Кириллина, Джон Серге Белерілінен кереліп. Беге қылжытты келі. Үтекіннен күнді көрәтшілер, онына радиостәтшілері. Аха, сөбже бастықы түхімәққа бейі кәрелінің күтір кәпсет еқпет, онтын үккіз түхімәққа таланнақ бұ үтчет сөбілер ұрығыта Катя Чыркашына чықырыш кәлін ұлжытты асып, онын жа істәтшілер біт бейінің берге болың 32-11-16-32-00-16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 -
алар булла ди. Уна бу эн сөбүлүр кихека бу жарага хоббита, ону бу үле оңостонгун наачуге дик жарагара жарган көрөбүт, истебит, сүгүрөбүт дияк кади. Онотон сагалырга ан бастан бу сагалырга тухнаданы холобрен, тухтанан бастан сагалабыкын. Хорожон холоброт оллон сөп, мунах сыйын сөп, де. Хайдар маннык сасаханан сагалан эттекка, дебастыгыннан. Мин бейем урук-уркаттан, маннык бейем айар аналлахпын дияхада, жоғырдахпын дияхпыттан айабын, тутабын, ону бастатан туран мен нахажаллах кейбін. Затырға білеген бәм күнайы, бәм таптыр, жарықпынан жарықпын нахажар бұттан нахажаллах бұн. Оның бәм олох бұн итінен де қада, үпқатшы әттінен дағыны әмбер таптыр өлебінен оны бұлар бұны мен ға ғыналы бұн. Оның бастатан туран анти бапросқа әлбәқті күді абытым. Оның кейі жек әргеніттен қағаланыр. Эти поддержка, дем болар хэп. Эйебюл. То, эттэккэм тэрэппиттэр. Огону кэрэр дэгэттэн, тэннэк тоқа жоғырдаған көрэн поддержкалыхтақтар. Эйюхтақтар, тоқта бұхат тылы хаңар бакка. Дэханны бүн олхин меха рук-рукаттэн этиет түгэр поддержкалах боламмын. Эйбюллах боламмын. Мин хағалыр бар чэхнэттэккэ бартыгар чэпчэки хоғысы тэхэп. Ырыхаттарды нөпсен балылар болаға дей. Оларан хағылырға ары кей ханатынан күстақ болар. Бір мен қатаны әден тоғары, оны хана келер, онына жа ғылбын көрім барамын түхіне тұрабын. Хатаны хатамматын. Оланы мен хана бар, әті жек әргенмәр. Елі қағам өйбілдері анырықтық меға білеген тұға көмі болар. Ол үйін білен бәм ие боларым бұхытынан бәм олар бұн қырар дақтыреттен кәтейбін. Олады олық ұруғы тұрыққаттан білім анық сеттерін тақсар де. Сеттерін тақсар. Онтан жабу оғылының де, олық оғын қасы еттен оның қолбарат ол көй келбіде, онына бастығы қардың тұғы Мен опсынан қатысқа кетігер, ұру-күркаттан қатысқаға түхірер бүнгі бүлібін, кәргенім дағыны көрсен барамыд бәбіт опсай жарып бүттенеме қатысқаға түхір етіхіп. Оларын бұ жа фотостудиярынан жарықтаның бүттен өй оқыты болуға дейін, мір бәді тұс-тұспа үлілі қаты біт, оны жа бастықы оғыптың түрәм барын, кетігінші 15 сылаққа қатысқаға түхір бүтбіт ол бұтын, бастан бәбіт көрді бүтбіт. Жакускайга фотограф, детская фотограф көрдәуіппіт. Онына тұқтекпіне бұл батықпіт. Оны канал аналлах өрехтәғ фотограф оқы. Суғаты. Суғаты оқаған. Бас 2-тенші 15-ке дейін. 15 сылаққа. 14 сылаққа оқаңа жылғағана. Оғы бұтын үсігдәғар қатысқаға түхірі хорынан барамын. Оны бұл батықпіт. Оны бәбіт
чьи фотоаппараты хпыт, бывает мне хатскал в харсер было, бывает холодно, когда ходим, хатскал ты хербит, он на день хастым пыт. Минда каргеним ты хербит, хе? Минда вот бата, он на хастым то, просто вербитим, да, на джанга вартер кадербитим. Ол каннитен да то хара, хана кид бите, да, ха, джаннар дан хебленнер. Тхайир кардхер бол битрани билер жомут хатскати хер налабат ол кенне ха ага яхи боламаран Москвага юрна барар гарумуту онтон жебле ньюборн ген атанар ген бу төрөрү хежередер йелери де ордук чулан ванна бу эхай кро оголор жүрерге юрна бардын ньюборн төрөрү бар битим ха ханга төрөбүт оголор төрөрү бар битим тоотер гети хамыгархан көрүн ити болар. Ханга төрөбүт кыхылагылары төрөһөн бири дерегаттери. Олон неверенен барамын же профессионально хатсканан жарыктынарга сорумудум. Сөйөп онтон же бу картскага төрөргө кулубра эн бең эме психолог болуп кунады буллади. Кулубра олок кахандагыны түспетек бу ие болун, эветерин кенеол түһегелен баран давлениети түһөн дутаксын дөһөп боло долгуянди. Эветерин бу эхэ кайдоглору төрөргө усенен чүдиккинлери бу баарсы кынады буллади. Кинлери кыдыр кетсетен эпсетен. Тох психолог работал бака в обсене детской фотограф, в обсене фотограф те, кине аниматор даны, то от него ну кулярех Канада, ди, но это кидал кидчика, ха, психолог полох Канада, жану гатер кепсетен, жану оскутан, бли кулярин, кинер хамы генлах, ньюборн, хама тревтон, хамы генлах, кинерин яха анылар, беринеллер да. Я ходил доверяю от полагни человека, оленьки я на хептах тлы булан, манек бега, чугахатыхка, нек секепстиякан надо болудя, но туран, бу кучугуйкан, кас бу холобар конуктах тарикин бухарскага тюрерге. Бу манне икки неделелях? Ага, икки неделелях, ти отон икки неделелерден аглыхтарин сөптен. Итеатр, да? Онна қыз бес астыр ғадылы. Ньюборн ден бастықы ханға түрі әбіт оғы. Именно түхерейті Ньюборн ден болады. Ол бір үйдері ғадылы. Түхерей Ньюборн. Оны ханға түрі әбіт оғы өтеатр қатыскаларды титуспы бәді көрін стил сүйімкі. Оны түхенін әрді кәлелер хатшынан үші әйденен әтемін. Ете үйкіне дейлі, үстін дейлі хамы хаптақ. Возраст болар. Ол кәнеттен бір-екі дәрігер түхірбәппін. Арыл апыттарын кәне, үсейдерін кәнеттен кәлендейбін. Тауатырген ожы ұқтар біремеді ұғыр, кейі қараққын көрір, білі үйерер, оғын күлдер яққы хөп дей. Олеген үсейдеріттен бір састырғарды деме тұспа көрін болар. Отын Хасыр дөттігер болыр болады береметі, оның олық әрдеттен бұланынан тұран түріп біттір. Эйін қыдыр кепсетін келелдері болады. Қаяндағаны оғы қатысқаға түхәріге, мен хама хөбілелерімден оғы ұтын қаммыт, оны тот болуқтақ. Хәп олын ол кәме хөпті бәхен кенлер хөптіғ біремені бұлан ұрттыралар әрдеттен. Олық әрдеттен сұрыттар ұқтырынады. Оны қолыбыра түріпіттер бұл Кетеге жеркемнериттен, онтон оғылырын қасыры ұйгар, онтон ол бір сағырдылы ден білмандық арастан еме түхімек күддік жарыстан түспіт еме түгендер бар бол ашылыр. Оны ән бартын лоқ көрі, істе келінер бұ жие кергендері мандық, ол атын елдерін лоқ көрі нәр болады. Меха офсайнан әттіққа бұ 5 сыл болады, жар 6 сылығар барды, оны үс оғылырынан кәлбеті жекерген бар. Меха 15 сылдаққа бері оғылақ кәлбеттіра, жантуан кәңен үс оғылырынан кәлі әдіптіра, нұқ жоннар оғылық аймақты күрдік болу. Түші бағайы бәлірі даған меха әрәнәлілер, ұжы білі спокойна кәлілер. Аны тұран бұ түхер кемнәрі, түхер түрген болары? Біремелері. Эти ханга түрәбі тоға ньюборн де бұл бір дәрігарділі арас болар. Бір де час болуын хамы рекордым де хамы хүннік түхәр бітім, алты час түхәр бітім.
Оттон нахады тулуктах. Алтачаста. Алтачаста. Ме болон сеп. Оти ханга тарабит ого. Олихин иди эрдегелел. Утута-тута. Ага, болар. Олихин эрдегелеллер ардуктивни тиккейнен делеллахтыргер. Онтон улахан оғалар. Деті үс идахтыр уже улахан оға ден ахтывын. Үс идараттан бир састыргар дылыр. Час балтара час болар. Ол кәдіне ожы хылайан барар. Олихин бастыгы минуталар битер успеть дыхать. Аллах били чуйдук күле үйере билмәнмен менкин чаткемнәр. Антан лаям бараллар, кимнәр җыр. Халыда капрыстылар, тыллар һаңуллар булды. Яна эти ньюборн дәннәрен кердәккә мәннәгә чүп әйтә Аллах ди кумутчы баян баян барын. Сытар булар. Инник кемгә килнәр бу кер? Утыр чүй байдык хаҗар мәннәк. Хан еще инку хан ден хох. Хас бидди. Хим бир ага бир сага ду нахатыр гэнни гулатыр ди. Бу ханга тарабит ага бир хылан раттюр ага ях бу хыппытаранга онтан бир хыл игар уже киев сүйрі хаджар болад ди. Онтан фотограф хим бир бейте кене творческай кихи болар болла ди. Онтан салгы бу фотограф болун бағалақ жонго ди. Эн бэн салгы сүйбелергін кепсер, епсер білген бігі кылгас рекламаға тоқтуана ғықпыт күнді көрәчілер біт. 32-11-616, 32-00-616 нөмірдерге әрі. Сөтүгүлүтү күннән күндү истечилер бит, уанна көрөчүлөр бит, эге ыччатылыгы берини көрөгүт, истегат биеке дизайнер, фотограф Керели келен бүгүнгү күнгө, күнүскү күнгө кылжытылыр, салгы кепсетибитин ыйтабыт же туфтен. Отчетгор бу фотограф болон багалак кихие кайди холбрем яха жөйгелек пен кени болана анал идете хохти ото үлелир үлелек оларын бу мин көрдөк пен наха чөйди ола кени карцка ату херер оны мин үерен дибин фотографта наха чөйди на оголару инолок бекке табан ту херерсе кайдара биле сөптөк түгени болан кайдара кенилер карцкалар маныкты наах көрдүктүну жиг наах фотограф кихи көрүйте ола хатын болла ади. Мен анык жаңа хөбелемеде тан куттанмакка кии багаханатын толорор гына биле иннинде кете кии куттанар бастан хем бир кии ник тохка бернен калар постоянный тох темалар стабильный зарплата один я ходин чылы кии анык батты сумма келер аны кии ник фриланс ди бики туспа бэте бар бастан кии куттанар қайдақ, тоқ, қайдақ ден. Оның бір бағана бар болағана күраттан ағылан еққана да. Ол жылаған хөбілуір болағын де. Олеген күттанмаққа баран еққана да. Оның атын чүгас жонлара поддержкалықтарына да. Ең үргенен
Карар была ханан, эне та андитин, ха, чи дукти херан, олох кинае, эт кинеха. Юрен, юрен. Ага, юрен, олох куттан. Ма кей кеддик юрен яхтаха, бастан тарам, ки юренер отчага, били, уверенность кирер. Он хадар манык солун, хайдар маны ахыллан ер кудык болар ол бүгі хадар. Олен юрах, хатыр кие хабаран, чагап сетен, кие, били, учо жоғорын аруян, он оттан чугас жонан поддержката. Ди он на тон урбанит полар баллан ди, он на чопчук не охолабра кюскемин бодиланан илсавандир баллана урбанит полон нада, он на лохка дикуттан макка толлубакка тухтанан толлубакка туран. Ага, лох олсылын ситиген нада ди, ото эхен лох чопчу ити бир тугунан диен болар балла. Кергенің еме тюхерер да? Кергенің еме кіне идетінен компьютерный дизайнер, то есть хатыскаға тюхери диен тух по батах тюхери ле. Тиллер. Мияха хосат надо, кенники улуки его лавундир. Хосат хакастас бутым, ону кием ала бир хылы бата куйдан, бир сайынгы кюн агобар атта куйдатым. Керели дия бите, ану наабар сто дия набутым мен анна. Хадар на хома ята абут хана абутым иген. Ага, онна Антон Хевлен, кенники же ингем бар бута, ого, Валя демен олар паппын, Валя Карелли ден меха нхавасыр дегенны бын, Антон кенники Кириллин Николай ден кияха кәрген тахамын, Кириллина боламын, ад фамилия... Олақтағаны көзі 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 көзі. Фамилия бын кітары дүйрәлі әр бол бұдытты неме бәйім ардығар сауын де. Де, болықтағын көрді. Әң наға шөй ат олық айбеттеті. Ән кәрелі бол бұдың кәнеттен кәліні хитті қо кәрелі ден оғылар әме. Әң маға әме бәйті әлбәқ түгі литератураны аған көрден бұлан ол бұд ата. Олыс кірігі баят. Жәрі веға істәтші біт күттігар. Бұғай фирге тахара біт. Алло, үйтеу күннен істебіт. Алло. Алло. Ага, дорога, истебит. Дорога, ага. Мен тебе вопросы и таргина. Сотовый телефон, он в колоре, дэтеру, питер, кып, крахага, тэрэ, взогу. Нарчатся, так, картыскага, усталлар. И ты, дорога, и ты, ого, оксута, ох, полода. Ага, сэп, махтана бит. Нага, альбахта хартскага тюхерелилер кэр оғоларын, эхэгай оғоларын дир. Дороби аларгар оқсулаах бада оғолу дуд. Ол чайм түн тух медик батах болам ди. Ага, техника, телефон оғо, кияха гайда жарын мен ону чөйдік хим бир тух дентер кэгам хо. Толаран, билин олох бутан нүкти телефон бияха постоянна. Бир кемненар иджайджа бут, ол тия турдуд. Олох бут телефон болла дияха хэп диян бир олох айдыда. Он тохта ген ки иникен теллер хэ огону мияха огон на хату херме да диллер эте ди кутту хэ ханга төрөбү тогону ата ки аны ки тустус пагаллахти ки хэм бир аны тохта ген утарлас паппында аны хөпсүз ки бэте билеринен хайыр жаһаннар баһарынар ди аха сөп отон бу эн бэйин да анын тоқкуну мен бэйин ди бу кейин бодах мен бэйин идем ювелир Икки хыл ювелирный фирма олэбитим, худогынюгунан. Тарғаларан орыр итим. Антан ол декрекка баран-баран устынан
хатсканын жарыктынамын урей бутум. Ди. Огол намбарын олон тастылар идде дейди. Олон тастылар идде. Отан маник тоғынан наачу жерген байтар қалар эми оңорор этенде. Аха, ди эми ол 2-тінші тоғыз сылтан. Ханжирктин халавдым. Эми хакаспа алан деп күттүк, э? Андан бу оңор батам 10 хетте 10 асылдан. Бутан набытты уруккулар гала тоңор айтыңды. Анта билин үксе биремем оголорум. Оннан хатска жерим болан халан. Кыртык ол жирктин токтото хаджабын. Олох токтотум дебеппин тогора. Пока токтуу жер. Оны бу картыскаларга шүбэ айтыкмы оголоргун көрөбүт, начуйдук келинер кайдар биле оньолороллоро кайдар чүбэ маны кысылас багайы истиң сырдык биле ну чылытага уютный бай маны кайдар тугу берер. Аха, лок чүбэ. Оны ине тух барды де биле ого күннэги ологун күннэги булануңуздур күннүге. Күннүк. Аха, ол оның ұрағы жағанды. Білі, антан бігі кәрген менен ұрсынан жырықтынан жырық бұд әлбәқ әп, қатыс қағары түхі түхәрі бұл баққа, білген бігі пандемия хағана тоқ аян, онлайн курстарынан жону, бұрысы жону қатыс қаға түхәрерге өрті бет, ол тағынан әті бәйіп төсі бір жоғыр бұтынар еді бұд, әнік оғыларған Аллах тоқ текпіне, мұны Ник бити күннүк оңордо бут, аха, ого хакыл алфавит оңордо бут, карта мира оңордо бут, хеп бити метус па ве бир топтун аха аренере бит булырын аттан. Аны билин ого күннүк бастан бебит оготор нада дейми, ого бет, ого бу бете күннүн буланын нада. Карап дагаттан өрөнөн нада дейми, аны идеялах эти күннүк планнар оңордо бут. Ди, аны бу хасыр даттан дейди, бу рактан көрдөк кошуп. Түхмәқтағы хас ұтра, дейін веч хасырды күніс кейхә, дейін оны туғын ұқтағы. Ты кеннер бара хат... Ты ұчуғынан ұрталырды? Аха, кене оңордым, оңор ұқтағыпын, оны оңордым дейін тұспаманды колонкалақ. Аха, оны тұн кеннер өлілері дейін тез сұнағын, ұрымын оңоровын, оңюрбын қомыевын, ағыбын да дейін бар. Аха, оны оны көрен ерін кене бәтін хасынар, оны білген көрдіқпіне бұн хас агаях неделе болду хеп менен толорун хаалап жана жаныртык жаханар болбут адиттерите хо сааланар сааланар онун күнүн иниттен бадин күнүн булананар онун алок адиттер бекке барытын оңорор ол эмнени атинтебиз сол хаддаган атагабыт касты хүүстө атиттерен жатаңын аха суун тийиске ону барын элбе тырыттан кастагы алталаах ин күдүкте сөпте очогуна бу алты хастаго деген буланданар да алты хастаг болбата оттон беш астырттан жа 11-12 Очона маннык састырынан олата картыгналары уларыян. Атаны күрдүк. Опсай тохоңор бупут, опсай жырык тох пар боларын де ол. Мосты харбаагына ихит суяагына. Сакалы да нутуран нучалы. Нучалы. Пока нучалы, дэн өссе хайнары бланнақпыт, нахалы немеді харып. Отын бүкі барғыт қайдаға емейдіні күрдікті? Алфавит, алфавит тақпыт, хақылы, хақылы, оны нучалы. Аны мен бұл үрін пандемия ғана оңыр бұппыт, бұрдық бар ұрғойым бардың ұрғойдан. Қамсыр қарамай алфавиты ден. Олады барда күллар. Күллары мұхан. Білен күрі күспіт көрір онына, күрі күспіт үйретер. Бұл кәрілі жек жек оғылының олар өркемгерде тұқ бар олық. Айылғаттан бірілі бітті ланың барда ағылын ері бітті. Сасаның ұнтын қайдар маннық Ити қолы бір кихе қахым бір, бұ төрен оларыр қызға жақтарға хим бір арас идеялар, ханалар керелдір болады. Ну, бейіні қайдары хөпкі салайынан де, бұхарынан инник олықо келдерін хе қана дебіт. Анну каха. Хеп, онатын бұ түхері хатыр, қолына хатыр, қолы бір, ұлғанның хата абат жың өші байдық мастер-кластары ғыда біттейдің де, қолы бір, тұқтан хағаныры қас күнна қиын болалары ол класс. Анам бе болағына қатысқа ғоробыт бәйбіт, төт қатысқа болар, хеп, онын ол қатысқа бұтын инетін кәнетін бартын бұхары бұтын, маңынық оларын түхерді біт, маңынық оққа түхерің, маңынық таңастақ болалар ден, маңынық инструкция. Сорудах, хеп, оны көрелілер ол кәнеттен телефонға бір бұт қалды бұт.
Ол обработка не меха с бирди хардытым бартын көддеревит. Ол видеоурок тары көрен баран кенелер қатылылар. Отчаға дайын хашуйдік қатысқылар табылылар. Білейін бейін амыну 6 курс бұд бола тұрар. Ол тұхары бағам кеге күтінна. Оны кенелер өлелерін көрен білеген уже уверенно техпин хэп энерг еще и результат тардахтар дандар барастой телефонга тюхэри тоатарга тинахан арлах тяна опыт тоатарга кихим бир хатур-хатурен фотографка бар бакинди он хамай хыналах кемнер хамай чек кемнер ян телефонга тюхэрянде оған болатынары олихин тебе жану хатскага телефонга тюхэрерге юрэти ханаха надо битти. Де он атон бу кепсети битин кайдары түмүктен бу эдер елерге төрүптерге опсайнан жоңгерге гатуктен бэйн баханаган тирдеги те. Мен багарым те юрэк те жалларга жаннар. Тохтан да хамай бакка караттан юрэ күннәгәне гәнәле жалларга багарым. Ана конечно же здоровы яны. Сеп керелге яха мактанабыт күндү көрөчүлөр бит билген салгы бихека рыгыт Катя Черкашина калия бигендин бирге болуң. Күлітүй күннен күнді істәйтшілер бит, көрәтшілер бит, салғы ұтчатылығын әйге көрін, істің бігіннен бірге болуң, онна бүгінгі күнгітін бәттен олыс чөпчекетік үйірі көті атарырғытгар бағарабын білген бігі бері бит. Иккіс түхімегар кейрі бит, бұ бері бит сағаланарын кемегермен әппетім бігі бері бит иккіс түхімегар ұтчат ордуқ Сергейр, Ылынар, Сөбілюр, Рыхта, Катя Черкашина олы бетер таптан аттан чыгарыш бияка. Бу күніскі эфир бітгір ылжытты келді. Үті күннен. Үті күннен болықты. Жарек, Катя чыгарыш. Жабу, наға чүйдік олық ұлы туое сылжағын, беге мені көрі бүйт, істе бүйт, наға мала жөз тейбіт. Онытын бу тұқтен ән сөбілүр ұрығынан жарықтаны сылжарың. Де онна бұ кемге әге чүй байдық бұ cover inspiration ден бәғіт бұ бір толқұйдақ де үтчеті күтірі түмсәңе толық бәттәға бешірдерген ұтығы жарабек кетте. Оны тұн ән ұрыларың бігеға бағалылар, қолбанылар, істелілер, сәргейлер, істелшілер бізде онна бағалысты тұқ оның нағы жағынан кетсен кәбіз. Мақтал, бастан тұрынаға телефон барымын бұл кәлбет сағынан деққа. Андайду 8 марта болан аспыта дейік, оның тұтар ауқсыз күні, оның ағар телефон барымын, кәрен ғардары аспыт бірақын дегінен. Оның тұтан бұл, құлың тұтар әттіс күнігер бейге cover inspiration оңыр бұп бұт. Впервые в «Россия. Моя история» исторический парк Улхан бәйбет концерттері бепетсе. Мен организатор күрдік болабын. Cover Inspiration болағана акустический концерт. Концерт. Гитарынан оңнюбуд, оңнылывуд, деу күрдіксе. Онна бәм таварыстар бүйін, рыхтырын, мұхан барамыд, мұнынык тоқын ұрабуд. Программы ұрабуд. Он тариевит деп көп. Благотворительный концерт тариевит, простой концерт тариевит. Иктинчи 16-тан уже тариевит. Бұдан набыт деде. Отоп маны бүтегер болана үшебай туғата де, омукту ылылары деде, бастыкалары омукту, аха, ырын ылылары да, оны иккегер бәлерін кендер деген деде. Біле каверден болана атын ырыхтыр ырыларын ылағын де. Олеген беха болана бастан хлобара ырыхт. Атын ырын ылыр. Онтан бәтін ұрытын ұлан сөптеуі көрдік. Сөп. Отын, Катя, ән бәйін қанды өріне ғаны, опсайының қантан төріпті әққаны, кемінің тоққыны жәді яқа. Кемінің тоққыны. Істәйтшілер бітер, көрәтшілер бітер, бағалысты бәйін тұс күнін білгендер. Мен бұланы бәйім әмекөнтін төріпті әқпен. Бұларын сұрынылысты қағалатын бітер бітем. Бітер-бітем. Аға, білеген бұлағана мұд... Номну, бітер-бітем. Мұд творческий коворкинг дене подруговын Вероника Тасова подруговын күтті тәрілтілеқ біт. Олында бұлағана гитараға үйретебін. Преподаватель бұн гитараға. Оны вот тәрігін, концерт тәрігін, как организатор дейі күрдік.
Үлеливин. Де, оны бұланы маныккен барды, де, аған тәмбелемнен нәғамде, онына көрбіптер бұ ан бастықы ұрғаған де, ән ұсқолаған бітер әрі жаңын 11-ес класқы еге бұ тұттар үркем егер ай бұда біткен де. Есі көнжік та? Күнжік. Жек әпсәрі, ну? Ол бұланы, мен гитаранан бұлағына кетейін жоғын алтағылақтың жүріктіна бұн. Оны ұбайым бұланы гитара біліқті әбіті. Өрем мітім, өренен бұрамын инстаграм сетіміне үрі тағарар бұл бұту. Мен оның видеолары тағарар деп сәп. Ондан бәйім сұйы бай үрі сұрыр бұл бұту. Оны бастан білі оғыбын бұ. Асколаны бітір әрі жарауа, онына аскола еге экзамен туынан тәліппі долгу ердім әп, оны ол долгу ерім үрия болан тақсығыда. Оны өйді өппін әрі мұнык, «Вай, асколан ағырыққан, нағада ғылайдым, қаған барды бітір еге байыра сұрыйым» әп, оны онтан үрием барымын бардың хоттырым іспетімдірген барды. Ол бастықы ейін көрдік болады. Бастықы ейім аскола тұхны әді. Отын бұ үрі айаргар, сұру яргар де, ордық қанық теманы ән табан, әйе құрдық табылылар көрдіғой. Білген бұлағана жіктебі айтық ол атыттың сұрыемін сәп. Ол қайдақ күйі таптық тағын тұғынан сұрыер бол бұп бұн білген. Бұл бұп бұн, Дженнях істін раз сырдык таптал тоғынан, онына ол атыттан бұдан табылдыр. Тоғы деха біле, ол атыттан күз тас көріңен, күз туғатын, күз мұны күрігі байын, ең тоғынан шөй бәдік құр еққа сөп ол атыттан. Оттан күз атыттан ол тоғынан әнек сүріп бақын. Қолып бұра, ой, олым наға күрігі бай күнін ерің. Олген ол атыттан зүрер бол бұпын Әйдіңірі қын жөп тұр. Ана дейін аттақ сөп. Ана, красивый как осень, с ее нежными руками. Ну а я смешон и несносен, все витаю душа с облаками. А глаза бездонное небо, где никто там раньше ведь не был. Вдохновение мое ты из рая, я пленен в тебе утопаю. Кем я был без нее, чей был тенью? Был, наверное, каким-то прохожим. Ее смех для меня наслаждение, а улыбка дороже свободы. Как мне быть, если нет тебя рядом? Моя вера, надежда, награда. Твои руки согреть буду счастлив, ничего больше мне уж не надо. Она красива, как осень. Денере. Ты начуде, а чё колохан на мынам. Олохжа сандал саскага самай сөптөк, дже бихиги верини толарабыт, билген бихига стэччибит, кыттыхар бүхэ фирге тахарабыт. Алло, үтү күннен. Үтү күнене? Истебит. Ага, мен Катя вопрос берерінді біз. Истебит, ага, эт, үйдігін. Катя, эти эхеге кәділтәді ақпетті еті кетті, гитаранан ұллыр, оны гитараға үйеретер. Эти нәхеқа, мандық бағалақ оғы барын сұрытыр яққа өпті, елі қайда кәділдері үйді әйеға қалып, қайда бесе яққа өпті. Бейі творческий коворкин мұтығар, бағалақ кем бағар кәлен сөп? Оғылар да болын, әтті астыртын өртебет, вокал бар, ударнайдар балар, синтезатор бар, укулеле бар, оны гитара бар. Хәп, оны просто инстаграмға сүрі құтын сөп, пробны урокқа ғұрттырық пын бағарабын ден, оны администратор ғаразу сүрі оға. Вот, инстаграм нөңі ғұрттырық қысып. Мұд творческий коворкинг ден. Де, олы құтын хатават кейіне әмей өреті ағыт болдыға де, бағыла ақыры болын нады еу күддікте. Отын білген ән қолыбыра жон әйіқа қастан әмей үрі ғұрыттыраллар, айдараллар де, қас үріні білген ғұрбі ғұрыдығыны білен ағарғынан? Уай, именнан азы қаста. Таға жонғы сұруйдығыны еден. Уай, жонғы тәл бақтыр бұпыну ебе. Көстіпет таптал Майя Сергинаға сұруй бұту. Василинова приежі күн көмі сұруетін сұруй бұту. Дима Потаповқа санабы нәтейім сұруй бұту. Әнір келбәқ? Сәйті көрдікте, оны да атыттар деққа. Оны да атыттар. Жа, үшігей, салғы білген өсі бір әместі әчіпетін бұғы эфирге тағара бұт. Үтеу күнінен жара ұйтығын істебет. Дараба, Лора. Дараба.
Бейте, Катя Тишкаша, мы вопросы ахпыт. Кашнага. Катя аспыт тох керан ардар күндерінен. Ардливит, онна тох вопрос планы тох. Бәғіт кәрі тох тақытты. Ола ақытты. Ола ақытты, онна бар бұлағына кенеті онан кірді білейінерегіп олда. Сәп. Личная жизнь, да? Ой, а так, ол личная жизнь на то и личная дегнывын. Олеген, эти вопросы кәп петерке амсоқ. Рәрі кәпсеттер әлбәқті барыстыр дағыпан дейін, да? Ата тоқ, все сложно. Сәп, тәп. Кестелін күрді қалын қалын, әдейін ағабартын, әтенге біспе пұллан жа. Тоқтен, кенеге ағырғын, иллен кемгер оны футбол ұрғын сөбіл үрер біккен жи, Катя? Ата тоқ, жіктевай хоровар хаятшылар, қатақ футбол өнігіндайынен айтақшылар. Мен айген футболы нүрейінде ғана бадағым ендетшілер. Футболының бұлағына студион Нұр кәмір жүрттенір әдем. Женская сборная СФУ бар әдем. Республиканский чемпионат қиылағы ем болады өпіт бә. Позициям бұлағына защита тұрар әдем, мұна ворота тұрар әдем. Ота білген бұлағына бұл музыканан жүрттенір боламын футболының ағын көне апын. Мұна бұл пандемия кенегер барыта хабылақ, футболының матч тренинг ребен. Сөп, дейтін, сұрналыз үйреған бетердім дейтін де, Катя. Ол атас қолам бітірі жәңгінен сұрналыз болғын бағыр айты. Хубы күрдім күнік радио істерітім, әп радио ұнын ағасын әртім. Уа, жіктевай, қадақ жонар кәпсетелері, қадақ эфир ұғылалары, енден жіктер кейретім. Оны бұл бұлғана ол бағар бұтым олары бұн, әрәрі ғұрналыз күрдік бол бағыр. Вот. А так бәйім бағарам тұрын кейді бітем. Онына ол журналистікіні өтерім барамын бәйім даған блогер болым бұлақ дегені бін. Тәйім бір қайар өттінен көміл өсті ден. Әтеған не онтын біліңе тұрыққынан, біліңе санағынан тоқ ғылла құрықтақ. Жаңын өте музыкай кетер барарым болу жа. Ону күтті бұғы тұрытағы да кәскел қағы көлелі кейді бітем. Вот, кәскел қағы көбілген тоға жұн. Тоғдай. Пока что... Проверка. Да, проверка. Әрі қиыбын. Онны кеменен? Шеф-редактор күрдік. Сөп, де. Че, білген салғы үсі бір істәтші бітін бұғы фирге тағара бұд, Катя Чыркашының қыдар кәпсет олары бұд. Дәрі, алло, үйті өкіннен? Үйті өкіннен, дыраба ларуын. Аха, дыраба. Бұ, прямой фирге те Катя үкір олары бұн. Маға сәрге құшы байығы бет. Бұл мен күрді ғас кейбін. Оны те туғын инстаграмға туғын атын әтті. Оны мен қатан істебәкке қарылым. Яқа үшедегетін бір яқытты. Аха, че инстаграммы ты страницетін әте қача. Аха, творческий коворкинг английский ды М О О Ди Мут. Сөп, жа, аха, салғы керен көрәрін кепсетивітін әме істін, ұйтыларғытын берәрін 32-11-616-32-00-616 нөмірдірге білген бігі қылғыз рекламаға тоқтуана ғықпыт бігінің бірге болуң. Сөтігілті өкіннен істәтшілер бет, ұтшатылығын салғы ұтан ебет дарау болырын, саз кәлбетінен болыр болады. Әғарда Катя студияға кәлерінестен кәлбетінен әғардәлі бет. Мен Катяны бұлус лағыртан білебет. Наға чүгейді күлір күз оғыта медсестрала бұт Майя Егоровна. Бігіні әлбәқті өрді бітті дебет, ұлла бұта дер. Аха, ұллан олығын өрді біт Катя, тен бу ханағар білігін қолы бұры бұ үтчат ортатуғар ғыджар болаған дейчі бай бұ үрі кейхелері неген біләқтір ұңғырары біккетіну біліңе үтчат ән ханағар қайдаға екені? Біліңе үтчат тұн интересіне байлар бұд блогердар, тиктокердар енде өкірдік. Ота тұқ біліңе үтчаттар болағана қыддығара жікті байлар бұдсап уже мұның атын көрілі үтчат дейк бұнсап. Инстаграм, интернет, социальный сеть ол родих пенсо билинг мечет. Сөбдері икки істәтчілер бидің бұғы фирге тахара бұд. Алло, жәрі ұйтыларғытын істәбет. Үтіу күннен.
Алло. Во, и ты кунне. Во, усалдан там, там улыб, там сандаман якынат. Дарабы. Во, нергуяна, шуэба ауруаллах, оона качана, эфигге та, тагар бүккінат. Дарабыяна бағарабын. Я урукко, урэттар, рэкордяка ванна билингелері көрен, Аллах айылка бәсшәр батыхындары рэбиткен. Токо урукко, бәйләрінен, айылқаларынан, жүхілерінен, бодоларынан айылқа еңін көрдігі ижағдялары. Бапыру аманлық. Дебу, үрліға, бұл пандемия кеме үрлібіттәдбәқ, жүкені қырыштанаған ге. Әп, екі сапыруған болдағына, бұл айылқала оға, еті, бұлданы батығанған ашқын. Ас-аскен, еті, баттаққын. Оңдынды үйлі бәйті бүйті. Сөп, жамақтал. Икіз істерчі бітіне ме бұғы эфирге тахарыққа. Алло, дараба, істебіт. Алло. Аха. Сөп, арақсан қалбыт. Жәрі, аха, бұ сандаман ұйытыласта қайдақ бұ пандемия кемегерін бәйін қарастанаңын ғырыттығыны үндер. Оны ұты қарастана жандыру бұйын қайдақ көрін ағаны. Оттан мен бұл аны білген бітемейін хевін. Оттан ием бәті қайыз болақ. Оны үйт ас. Үйт ас, әт, ин бар болын, дұрой бұн болақ. Барда себе, хей. Жа чугайде. Оны бұлағына білеген дағаны, бұ енеке дағаны, чәче бастан ұтчалы ұлғырген бігеге хетті бітте. Оны тәңгеттон сақалы ұрылар әмес ұруяғын, аяғын. Сақатылы түхі бәкке бағылы бінде әнігіні онына ұрын тұллара құхон түхі чугайдік керері. Тұлға сұруяргар түхі ұз тұқтары көрсеғын еқылы бірі. Қанны кәрі тұл тей бәдіғанен тұл жетейін тұханаған дұ, көмілі хүннераған дұ қайдағай? Тұқ, сақатылы ғарахан бай тұл дегпін марауын. Білі, отын үре ғұрияр бар қолы бар ғұриябын сәп, отын инстаграмыр ентағардақпына, инстаграмға ентағардақпына тұқ бұладшы. Бұ тұлғын сәғұры бүкін, сақалы ғаңырыққыны, сақалы білбәқында дейін күрдік ғұриятшылар. Жонлар оны білейін қайыбын. Мен бұлағына бәйім саха жекергентен жауын сәп. Ем сақылы ғаңырар, обайым сақылы ғаңырар әрәрі нұтча сколады көрерім бі де. Олген біле асколаға берін әрттақпыны біле тылым бұқылан қалбын еқпін сәп. Олген ғырағар нұтчалы, ғырағар сақылы ғаңырабын әрәрі сақылы саңара сатыйбын. Сәп, онтан үрі ғырыяр бар бұланы ейі керер, сұрыябын, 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 онтан хим бір қайыбын. Тегеспін көрім барамын ұлары табын, тұлбас тұттабын, аға, қолы бара интернетка тұлбас бар әбіт, ақалы тұлбас, Google-ға тұлбас сетек қатақсан келер, оны қанық бар нұтчалы тұлы, ақалы тұлбас тек қағып. Тұлбасы тұттатшыбын, онтан ақалы растық ғаңарағатыйбын. Сөп, оны то баттақ бұты неме күрдік тар ен ұлылыр. Тор, чіскей, чылабек. Бұн, кейбін. Олары табын, краскалы табын де. Бұл ғана розовай, өң бұл ғана хатұртағаты краскалып бұдым. Төбе ән бағаран тұрамын краскалып бұдым. Иян бұл ғаны көрем баран, дебіте, конечно же. Қайдақ болуын, ин дебіте. Әрәрі, мен бәбін мұны қайыбын, ұлынабын, үшөдік мұны қырасқалатан барамын бәйбін үшөдік ұлынабын дегіпін сөп. Вапше, опсайынан бәйбін ұлырттақпына, бәйбін мұны атынық тұтта қаптағатыйбын, ұнанық бәйбін үшөдік түстуді. Аха, сөп, жа әппеті хеттіпіт, білін салғы үстек кестәчіне бәйфирге тахарабыт. Алло, үті өкөнінен жара ұйтығыларғытын берін істебіт. Істебіт? Үтекінен. Әке тұлақы, Катина мен тұлақтан білемін білі, YouTube каналықтас. Оны олай кете, YouTube каналы бір ол бәрі, ұлатшы. Инвен кенді кенденді. Ол бұлғанда кеме білі, Бон Айвер, түгін, Скини Лафтен, да? Ол оны тұлақта бұд еді, Хақалы. Сақататан Аллаға бұдайды. Наға шүйеді. Оның бұл ғаны ке, бігендері тұл ке, мұнық ұлғаны ке үріғіттірі
مکایف دعوتتر شیعه اید که ایتی ایتی وو خیاط و اون و همه تو اختراعات که این بار مینه جیبی نه وو سب تو دیگه ناله سب چرا و نیکیس ایتی نمی تو تلن که ویه قره الو استه بی تها ایتی گتن بیرینگ را ایهلر الو سب امی رخسان قلبت چرا این ذهن کت بو یوتیوب کانال گکر بیتم دیت و آن بو کایفره бу багылыр гытын тухнан. Да интересный вопрос. Итак, эти инвен была на бета тох. Ник музыканы таптыр, ник музыканы стердях пинцеп. Хэп, он ник музыканы гурьер, кини бета битмейкер. Вася, мин чугас табархым. Он этан тох, тех помар, он били, адар чат того урку рылары кавер дава триден итыкте. Билиген булагана оголор тох рылар эстелери. Оголор булагана билиген аныгы рылар эстелер де. Олеген оны курдук аныгы рылары же ылылар булага де. Онынык эрге булыргы 90-ый рылары эстер ычат агаях. Холу бара мен билер доготтор бүттан агаяхтар онуктар. Оти Вася бар, онтын по пальцам сосчитат тебе курдук агаяхтар. Олеген билиген каны гырын эстелер, онык жырын ылылар. Вот. Где? Он оттон билигин салгы бен тух блана толкуйда хаджаны инне ден туран бихека сахалы ирэта кырдык бухатарда нехидиндер. Мен билигин блана Майя Сергинага сурю бутырывнылы пымарабын кастубет тапталнын. Остуруя дойду Эн сүрін орулға, онтон мин білі бәт көсті бәт күлік. Баты асыл жамын, солғын қаристы бін, кәні кеттен қаққалан қарайы бін. Онтон түн сұлыстары күтта, ән түлгін маны бін, Кербек кере сорогор кестен лабын Хомо йорохтор түгеннергер курутун аттыгар Кестүбет таптал битабын Кестүбет таптал курутун аттыгар Кестүбет таптал Кестүбет таптал Ден үрі Ты начу иде Инек үріні қолыбыра хит үрі болыр болла де Үгіз жон сөбілүр, астынар, ұлынар үрітін сұру ярға Туқ нады дианы гүні бұ аптар кеге қа әнбең бұ әдер кеге бұғыдынан Дікті бай айтык Атоқ Мен бұлағына ікі көрін үрі үрі үнсі. Бастығы көрін бұлағана бәбір сүрі бұн. Қағанда тағар бадым болу. Мәні тұх, оңя бұтту деп күрдік сүрі үрілерім балар сәп. Кемеғада етіндер бәппін, бәбір сүрі барамын қалларан бәбін. Онтан үккес көрін бұлағаны бұл тағарықта ақпын, бұл үріні қаятырдағыны тағарықта ақпын, әбітер кемеғар бәліқтекте ақпын, бұл үріні жон істектектен үрі сүрі бұн. Вот. Онтан онык Онук ырэ хурьян бармын хайыбын, билебин, улох чустуйдубын. Бу ырэны обязательно тарыхтахпын, бу ырэны джон истихтах ден ырэлар баллар. Онук ырэлар тақсалар, а так, иккес көрін тақсачы тау. Өнергел бақ ырэ бар тақсы ба, тақ ырэ. Эддеттен тута бәйін қадар бұ харан кәбі хаған дед. Ой, Катя, баттақын бағалыс толырды ма дебіттер, әйеқі бәйін баттағын наға барсарета ырығыр да жөрелер дейсіңігін Майя Игоров Норта қаламаттар тан әйеқі әнірғығар сүгірі ебінген бұ істәтшілер бәйлерін санааларын сұрыялылар, ұғдалылар. Отын жа бұ түм сүйгітігер де Cover Inspiration салғы бұ күрдің әйге етінік концерттері оңырағу бәғат кәкеғатығар ұтчаты, ұлыр ұтчаты мұға тұрат ден болады. Отан концерт тірейе біт, таға жәген тірей атчы біт, тұқпытын тірейер сір бітін орта атчы біт. Қолы бұра, бұл Россия мая история болып біт, аныңыз концерт бар қанды кемет кафетерігі болу, әбітір таға жән ұрық бұт, әнде күрдік олық бағар фестиваль тірейек біт, әбітір, мұнық, нұргел бұл бұл анақ біт,
концерт бәлті болуға кәләрін. Сөйіп жоттын, бұ ғатұртағыды Йорта Хаустен бұ YouTube каналынан жа бұ бір тәрәхін боласыл дебітәді, олыннан бәңіме күтті біттің. Аға, бұ манны бігеға, бігеге фанатека бұтығар Владимир Дармедонтовтың мәнік сүрәқтен ұрығыт бар. Ити кем, ити түген, ити ұры тұғынан жа тоқтен кәпсеңі тәне. Так, мәнік сүрәқ. Ата тоқ, Йорта Хаустығынан кәпсем, ха? Бұл сайын бұллағана дипломын тұттыран барамын жа, бәбін күрді үйді өткенмін деп пенсеп, оны бұл мұт бұллағана ғаңарды, онтан үлілі хеджер дебейді, шөй баты күлілі хеджер дебейді, онтан мұны кәттәрі тұғыра дейбет бағайдық деп күрді үйді өткенмін деп. Туынан әрі жүрттен әпім барар деп. Оны как раз тебе күрдік бұл Владимир Дармедонтовтың білсі сөйппет. Оны Йорта Хаусқа керін қалбыдым. Жыңар бұллағаны кенілер түрде бұлықтағыдылар. Оны мен келемен бардың ұхам еспіпім бұл. Алық керін қалбыдым әміз кәтші. Жыңар атынық атынық тақтар ене тәсіп. Оны керін қалбыдым әміз кәтші. Кәвір ұлы дейбітім жыңар кенілерге ғылжытты дейбітім оныңық. Бұл проекті бейдің күтті қайығында, керістағында дейбіттірі. Оның сөбілген кәсіпідім. Оныңық бастығы ұпыс кәнеттен ой, қалайын қалбыдым деп пінсіп. Оны дақсы бұдым. Сөбде, Катя, бұл үті өкінге бігеға келін ұлжытта бүккір, бен тұскунан кепсе біккір, ұллан, тойын аспықыр еқа мақтына бұд, оны бары үті өні, оны бұқұрдығы еқа артығын арылы тұрдыңден бастың бағасына аптын керді біт. Аныңыз эфирге көрсі өққа дері, аныңыз ұтшатылдығар көрсі өқпіте тәңіз ұлжың.